あー、これか。おあー、これが一番上になんねんな。何個かこういう塔みたいなのがあるでな。うわー、見て、海がピンク色やん。さ、まず奥に見えるのが海でしょ、田園かな。で、手前がこれが今日さっきから言った町、うん、で、今からこの城壁をぐるーっと歩けに一周。すげえ。で、多分ここが一番高そうやな。すげえな。あ、これな、確かにあの階段のところが可愛いな。マシャヤビデオ。ソフト版の0円。ここに多分ルイ。モナリザみたいな顔やな。うん、モナリザじゃね？ちゃうんか。あ、でもいろんなモニュモンとかある。ほんまやね。では。エグモルト。ナイス。あ、めっちゃかわいい、やっぱりね。はい、足は無理です。切ります。店主さんに聞いたら、切ったらいいよって言ったもんな。シンプル。かわいい。よかったね。ちょっと高かったけど。南仏マジックですね。買いましょう。今年の夏は大活躍やな、ね。
味しい。海鮮久しぶりやね。美味しいよ。やっぱさ、うん、海の近くに来たらね、いいですよね。うん。うん。サラダにさ、うん、レーズンが入ってて、美味しい。あ、ちょっと甘いんや。うん。いいですね。あやちゃん頼んだやろね。私頼んだやつがなぜかなんかこういうなんかこういうのがついてる。これなんでですかね。ちょっとチーズかな。チーズっぽいな。ちょっと食べてみます。ハテナが出てる。ポヨンってなってヨーグルトみたいなチーズみたいなやつ。いいやん。美味しそう。さっぱりしてそう。ちょっと酸っぱいクリームみたいな。ヨーグルトみたい。レッスンは始めましょう。うん。手も？うん。おいしい。1、2、3、4、5匹もある。うん、美味しい。美味しい。ちょっとエキゾチックな味。うん。うん。うまっ。ブリュレ。ブリュレ。見てない。お、なんかタレタレや。お、お、うわ、トロトロですね。何こんなトロトロなん？まや。キャラネル、珍しいな。またちょっと違うね、お店によって全然違うよな。全然違う。あ、でも順序はしてるわ。どう？おいしい。どう？今までのババオラムと違う？一番アルコールはさっぱりしてるかも。あ、でもアルコールの味はめっちゃするんやけど、うん、柑橘系の味が結構しっかりしてるからフレッシュな感じ。やっぱりシトロン系なんかな、全部なあ、やっぱ南やからさっぱりするよ。うん、でも、美味しい。美味しいね。ちょっと見せてください。寒っあんなに昼間30度近かったのに、やっぱ夕方はちょっと冷えるな。でもあれやな、あの涼しかったよな。うん、暑くても、なんていうんだよ。やっぱ5月はいい時期やな。意外とおすすめなんかもね。南仏の5月を初めて経験したけど、すごい良かった。良かった今ね、もう街の感じも静かになって、もう一歩一人いなくなりましたね。うん、なんか、そうそう。
え、終わるな。私がく。ね。よし。はい。シンプル。Là c'est crème de coco, là vous avez la crème de coco dedans, et là c'est l'almond. Ah! Oh, une équipe. Bonjour, je vais vous installer au bruit.4キロコース。こっちは12キロコース。え、4キロコースでお願いします。今ここやから。カメおるわ、えちゃん。カメが道を渡ってる。あ、ごめんごめん。綺麗なカメ。綺麗なカメやな。幸先いいですね。ねえ。カメで。カメでまず幸運を得て。そしてからのコーラで。体を、うん、しかも今ちょっと太陽が雲で隠れてくれてて、うん、日差しが増し、ミンゴがいますよ。ミンゴがいますね。あ、すごい。エフモルトの城壁もある。城壁、あ、ほんまや、城壁こっちや。結構遠くまで来たね。ほんまやな。めっちゃピンクや。いや、ピンクや。ピンクというか赤。へえ、プランクトンやねんな、多分。プランクトンと塩？どっちなんやろ。塩は塩水やから塩やと思うねんけど。わあ。でもやっぱこうちょっとここもな、ちょっとだけ塩っぽい。なあ。へえ。
楽しいねんけど。すごいな。綺麗。あ。もうだってキラキラしてるよな。これ塩かな。行ってみる。なと思って行ってみよう。あの泳いではあかんって書いてるけど入ってもいいみたい。うん、すごいね。こう泳ぐって勇気あるなと思う。塩めっちゃ辛そうじゃない。むしろすごいなその勇気。でもね、おるねんそういう人が。これ塩。雪みたい。あ、こっちも。コーラの CM 来へんかな。でもラミゴ。うん。こっち回って来へんかな。なあ。すげえ。何これ山やん。山やな。これ塩なんやろ。ほんまや。すげえ。白。雪山のようです。すごいな。なんかちょっと砂、あの鳥取みたいな砂の。朝霧みたいな感じやな。足がこう潮に入っていくんかと思いきや、めっちゃ固められてんな。カチカチ。カチカチ石。おー、あ、すごいね。はあ、すごい。もうあれやん、コンクリートやん、もはや。コンクリートなあ、コンクリですわ。うわ、すごい。あれ、すごいな。そういうことね。めっちゃ怖いやん。シンジ君もっと高いと思うで。いやー、シンジ君すごい。まさかここでエヴァ出てくるとは思わなかった。いや、めっちゃエヴァ感じたね。こっちとか見てすごいよな。クジラみたいやな。あ、これな、確かに大きいクジラの潮みたい。あー、どうしたんでちゃいそうやった。いい風。海風が来るねんな、やっぱな。ここすごい潮が。いやー、よかった、楽しかった。浄化されたね。そして子供たちが登りに来ます。
ングはやっぱあのバスツアー、トレインツアーの方がいいかもな。これ休憩室やんな。すごい。あ、いいやん。ちょっと休憩してこい、5分ぐらい。あ、すごい。椅子あるね、ちゃんと。あ、椅子あるやん。お座り。いいね。あ、すごい。景色がなんかいい感じですよ、こっちから見ると。うわ、でっか、すごい、ちょっと感動したぞ、このタンポポって感じやんな。確かに何系の花なんやろ。面白いな。Picture that I didn't want to see. He had his hand around your waist and a smile on your face like the way you look at me. It was only 8 months ago he was holding your hand, slow dancing and kissing the top of your head. And I don't know how to compete with that. Cause you were friends, you were kids, and it still feels like we just only met. Yeah, I was so naive.Thinking that you've only felt this way for me. You always tell me I'm the only one you wanna be with. So why can't I believe it? Yeah, old boyfriends kinda scare me, cause they all got a little bit of history with you. Even when you try to tell me, I got no real reason to worry. My mind starts to imagine things that never happened. I start to believe that you're still in love with some other husband. Baby, I'm just askingDo you think I'm gonna be the last one? Last one. I've heard stories about exes calling up brides on their wedding day, professing all the love from a once upon a time that they threw away. And the fear that I'm fighting is constantly rising in the back of my mind. Hold up.That you'll finally open up your eyes, that you leave me for another guy. Yeah, it's a scary truth, and baby, I don't know if it's the way they do it. And I always say I'm the only one, so why can't I believe it? Yeah, old boyfriends kinda scare me, cause they all got a little bit of history with you. Even when you try to tell me that I got no real reason to worry, I start to imagine things that never happened. I start to believe that you're still in love with some other husband. Baby, I'm just asking, do you think I'm gonna be the last one? Do you think I'm gonna be the last one? Baby, the hardest part is fighting back this anxious heart. But I've come to realize that if we don't have trust, then might as well have nothing.
But old boyfriends still scare me. They all got a little bit of history with you. Even when you try to tell me, I got no real reason to worry. My mind keeps on imagining things I know aren't happening. I start to believe that you're still in love with some other has-been. Baby, I'm just asking, do you think I'm gonna be the